Teach Johnny Rua? Nó bhfuil fhios ag gach éinne sa pharóiste an Teach Johnny Rua? Ní raibh Dermot Bannon agus RTÉ ansin le dheich mí anuas. Bhí, bhí. Dhia, an job a rinne siad dó. Póirse mór gloine, doirse patio, sconsa adhmaid agus mezzanine galánta. Ó! Agus an taobh amuigh den teach, clocha galánta bán, iad go glan. Deir siad gur chaith sé níos mó airgid ar an taobh amuigh ná an taobh istigh. Crainn ón Astráil agus plandaí ó Mheiriceá Theas. Dhia, tá mé lag. Tá tusa lag. Déarfá go mbeidh Johnny Rua lag nuair atá an iomlán díolta aige, suas le leath milliún gan trioblóid ar bith. Leath! Leath! Milliún! Á! Antaine! Antaine! Tá tú ceart go leor? Tá mé i mo shuí! Tá mé i mo shuí! Cad é faoi Dhia atá ciontach leat? Bhuel, nuair a bhí mé ag siúl 'na bhaile leis an eallach, ghlac siad detour beag. Thart ar teach Johnny Rua! Detour! Ó, Antaine, ná habair. Ó, nár smaoineamar. Cé mhéid bó atá agat cibé? Riail uimhir a haon san feirmeoireacht, ná hinis do dhuine ar bith a choíche cé mhéid ainmhí atá agat, ach amháin fear an sod. Agus inis bréag dó eisean fosta. Antaine! Cé mhéid bó a bhí istigh i bpáirc úr Johnny Rua? Ochtar. Bhuel, níl sin olc. Ochtar ar an lawn agus duaisín sa teach. Sa teach? Bhuel, bhí an doras foscailte agus is dóiche go raibh siad ag iarraidh nosy beag fosta. Agus an raibh mess ann? Mess! Mess! Ná cinnte go raibh mess ann. 20 bó ag siúl thart ar teach Johnny Rua. Bhí dúil mór acu sna crainn sin ó Meiriceá Theas. Ach ní, is dóiche nár bhásaigh siad ach séasúr amháin fá mín leabhar ar scor ar bith. Agus cad é faoi na clocha bán? Ha! Clocha bána! Níor mhaith liom bréag a ráit, ach níl siad bán níos mó! Agus cén dóigh a bhfuair tú an dóigh ghile amach as an teach? Bhí. Furast go leor, nuair a chonaic siad an craic a bhí ag an ochtar eile ar an lawn, thóg siad léim amháin agus chuir siad amach an fhuinneog mhór sa chistin. Dermot Bannon agus na fuinneoga mhóra sin, ní raibh iontas do Daniel O'Donnell scamhladh air. An bhfaca duine ar bith thú, Antain? Ní fhaca, scairt mé am suc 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 yum yum. Agus beidh siad uilig suas an baile mór. Ah! Bhí mé ar an bhfón leis an tréidlia nuair a tharla sé. An rógaire bradach! Thoisigh sé ag géirí orm! Do fhéin agus do bhéal mhór, Antain. Dhia, Johnny Goll Daly é féin. Ná labhair focal as a bhéal, nó beidh sé ag insint do scéal do achan duine. Léigh sin. Dhia, an seanlá sin. Arr! Tine bhreá sin seo, ach ní bheidh i bhfad nuair a bheas Eamon Ryan réidh libh. Bhuel, ar chuala sibh an craic fá teach Johnny Rua? Muise níor chuala! Bhuel, mar atá fhios agaibh, bhí Dermot Bannon ansin le cúpla mí anuas agus mar is gnáth, níor lean sé leis an budget. 200,000 thar budget! Chaill Johnny an ceann. Fuair sé, fuair sé, fuair sé greim ar Dermot Bannon agus, agus sháigh sé fríd an fhuinneog mhór sin sa chistin agus lean sé síos an balla mór é. Tharraing, tharraing sé na plandaí galánta sin ó Mheiriceá Theas díreach amach as an talamh. A, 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 agus caithfidh sé go dtabharfaidh sé an spáid don lawn má tá sí pollta uilig. Ní hé, Muist! Cé a d'inis an scéal seo duit? Ná bhfaca mé le mo dhá shúil féin é. uisce atá sé. Chaill Celtic fosta, so ní bheadh sé róshásta. Mar a deir an seanfhocal, nuair atá an dea istigh, tá an ciall amuigh. Anyway, caithfidh mise imeacht liom, ach ná hinis an scéal sin don duine. Tá fhios agat na boic thart anseo. Cloisfidh siad ruball beag de scéal agus cuirfidh siad scéal millteanach mór leis. Tut tut, nach mise dó, an fhírinne atá mise ag inse. I gcónaí, slán. Ar chuala tú a leithéid d'amaidí riamh? Cá bhfuil an fear sin ag fáil na scéalta amaideacha sin? Donegal Daly a thugann siad air. Níl focal amháin fíor óna bhéal. Féach! Cé, cé sin sa charr dubh anois? Sin sagart na paróiste! Ní thig liom bréag a inse dó! Bhuel, coinnigh do bhéal druidte mar sin! Léigh sin! Dia libh. Dia sa teach. Ó! Ní fhaca mé thú, a Athair. Bhí mé just ag breith ar Ria. Maith thú, Claire. Scéal ar bith dom. Scéal úr! Cén sórt scéal? Níl scéal ar bith anseo. Bhí mise flat out i rith an lae. Ní fhaca mé duine ar bith ach Claire. Ó! Agus Donegal Daly. Eh, eh, Aodán atá mé a rá. Donegal Daly go díreach. Ní ligfidh Aidan ná éinne eile sa bhaile ó. Ó scéal maith. Tchí mé dó theacht go teach mar a bheadh madadh gan licence. Bhí sé anseo agus scéal millteanach mór leis. You bet fós agus leithéidí mar him. Arú Donegal Daly go díreach. Bréaga leis. Cén rópaire seo anois? Is gur Ephraim ná Boston. Johnny Rua Club. Hello? Ah, hello, Johnny. Cad é? Mess? Cén sórt mess? Briste? My goodness! Fógra sa nuachtlitir! Why, Bertie! Má faigheann tú amach cé rinne, léigh an ainm ón altóir. Slán! Tá mé buartha, ach níl am don tae inniu. Caithfidh mé imeacht. Tharla tubaiste mhór thíos ag teach Johnny Rua. Beidh mé ar ais arís le faoisidin a dhéanamh libh. Slán! Agus b'é sin a dhíobháil orainn, faoisidin! Ó a Dhia! Ar chuala tú sin? Léifidh sé mo ainm ón altóir! Beimid náiriste go deo! Is binn béal ina thost! Smaoinigh ar sin! Mar a déarfadh Charlie Byrne, caithfidh dóigh a bheith thart ar seo! Ach cén dóigh? Tá sé agam! Tabhair scairt do Béal Mór é féin, Ria. Ach ní maith liom a labhairt leis, níl druideadh ar a bhéal! Tabhair fón domhsa. Ria, cad é mar atá tú? Bhí mé. Bhí mé amuigh. Éist liom, bomaite beag! Bhí mé amuigh i Leitir Ceanainn agus fuair mé geatóg ghallta. Black Forest. Ar mhaith leat píosa? Bí aníos cinnte. Slán go fóill. Cad é an plean atá agat? Fan go bhfeicfidh tú. Nuair a bheidh mise réidh le béal mór Rían, ní bheidh an locht a chur orainne níos mó. Cár mhór an tsíní sin? Cad é a dúirt mé leat? Béal mór! Ní thig leis fanacht le hinse do Johnny Rua. Beimid slán sábháilte go fóill. Ach cad é faoi Mhánas bocht? Nach cuma leatsa faoi Mhánas fhad is a bhfuil an locht á chur ortsa? Hello, an bhfuil aon duine istigh? Tá. Bhuel, beidh hullabaloo ar an bhaile inniu. Hullabaloo? Cén sórt hullabaloo? Bhuel, bhí mé thíos i siopa Mhicí agus sin anois, chuala mé béal mór Rían ag inse go bhfaca sí cuid eallaigh Mhánas Chonaill ar lawn Johnny Rua. Tá Johnny réideach. Bhí an tAthair Duggan ansin fosta ag iarraidh rudaí a shocrú, ach ní raibh maith ann. Agus raibh sé tógtha? Bhí sé. Tá sé ar an bhaile suas ag teach Mhánas anois. Mharaigh sé Mánas gan dabht. An bhfuil sibh ag dul suas fá choinne nosy bheag? No, níl. Ceart go leor, beidh mise ar ais in tamall beag. Bhuel, seo píosa den plean. Bhí Mánas i gceart. Agus, nach dearna Mánas amuigh ar fad? Bhí siad istigh ar lá na hAcas cúpla seachtain ó shin. Bhí acu sin madra eile iad a choinneáil ar shiúl. Tá an súil agam go bhfuil an ceart agat. Ní maith liom an amaidí seo. Ar mhaith leat an fhírinne a inse? Cuir an raidió sin ag gol. Maidin mhaith daoibh agus bhur gcéad fáilte chuig Barrscéalta liomsa, Michelle Nic Grianna. Bhuel tá lá breá fán taobh seo tíre maidin inniu agus tá súil agam go raibh deireadh seachtaine iontach maith agaibh uilig. Tá scéal go díreach briseadh anseo ar maidin fá thubaiste mhór a tharlaigh i Mín Lárach, áit ar dearnadh dochar mór do lann Johnny Rua. Tá na Gardaí i mbun fiosrúcháin ansin fá láthair agus tá súil againn go mbeidh níos mó eolais againn faoin eachtra seo daoibh níos moille. Ó, ó fan, tá Rian Béal Mór ar an líne anois agus tá cúpla rud beag gur mhaith le Rian a ráit. Ah, hello a Michelle. A Rian, cad é go díreach a tharlaigh i Mín Lárach inniu? Bhí mé ag siúl síos an bealach agus chonaic mé cuid eallaigh Mhánas Chonaill istigh ar lawn Johnny Rua. Leithéid de mess. Nach mór an trua nach bhfuil sconsa chomh maith ag Mánas Chonaill agus atá ag Antaine Ó Colla. Ná bíonn cuid eallaigh Antaine Ó Colla ag trampáil fríd an bhealach. Ó, a gheall ar Dhia, sin, sin scéal millteanach, a Rían, tá sin go díreach dochreidte. Go, go raibh maith agat fá choinne sin agus mar a dúirt mé, tá súil againn go mbeidh níos mó fán scéal seo againn níos moille. Ach sin a bhfuil againne daoibh inniu. Míle buíochas le achan duine a bhí linn ar an chlár ar maidin. Uaimse, Michelle Nic Grianna, go dtí maidin amárach, bíodh lá maith agaibh. Tá sin. Ó! Rian béal mór é féin! Ó! Ar seo ag teacht anois! Pé seo maith! Bhuel, ar chuala sibh an nuacht? Bhí mé ciotach fá Dermot Bannon agus Johnny Rua. Ach! Tá an scéal ceart agam an t-am seo, abair leat. Bhuel, thart fá 3 a chlog ar maidin, mhúscail mé mar chuala mé trup mhór. D'amharc mé amach an fhuinneog agus chonaic mé splanc mhór solais. Agus? UFOs. Cad é? UFOs a bhí ann agus cuirim geall leat gur iad a bhí thíos ar lawn Johnny Rua. Níl rud ar bith a dhéanfadh a leithéid de mess. Arú, splanc de teas solais thoraí a chonaic tú. Ní hé! Chonaic mé iad! Fear beag glas agus hataí orthu. Mar a deirim i gcónaí, ní fear bréige atá ionam. Bhí hullabaloo ar an bhaile inniu. Hullabaloo how do? Bhí siad garbh. Raibh an tAthair Duggan ann? Bhí, ach má bhí féin, bheadh sé chomh maith aige a bheith thuas ar bharr an chnoic. Agus ar shocair siad? Shocair siad, nuair a chuala siad go raibh cuid eallaigh Mhánas uilig thuas ar an chnoc ó fuair na Hacketts an. An rógaire an madra sin Lexi? Níl fhios agamsa cad é a raibh sé seo ag caint faoi. D'inis Claire dom. Tá tá píosa cáca milis rian. Le do thoil. Agus nuair a bhí an tAthair Dougie ag iarraidh rudaí a shocrú, leag Manus é. Isteach sa carr anála. An carr anála! Sé, agus bhí sé lán ca ca Cáca milis McGettigan. Ná labhair liomsa fá cháca milis agus fan go bhfaighidh mé greim ar duine thar bréag ar Mhánas bocht. Níl sé ceart. Chuid ealaín Mhánas suas ar chrochadh fuair na Hacketts an rógaire don mhadadh sin Lexi. Tusa Johnny Goll Daly. Ní thit Johnny amach le Dermot agus ní fhiú a eolas a bhí ann. Solas doirí tháinig tú. Cupán tae, a athair. Le do thoil. Is breá liomsa cupa tae, Claire. Sin duit, a athair. Éigh! Suigh síos, a athair. Nár dheas dá mbeadh achan duine sa pharóiste sa chomh maith le beirt agaibhse. Níl fhios a'msa déanamh. Bhuel, cé sin ag teacht anois? Sin, sin Mánas Chonaill ag teacht síos an cosán. Ó a Dhia! Mánas Chonaill! Tá mise ar shiúl! Tá fios aige gur set-up atá ann. Set-up? Cén sórt set-up? Tá an boc sin ar shiúl sa cheann. Cé seo? Johnny Rua sin. Is beag nár mharaigh sé mé ag ráit ó bhris mo Johnny isteach ar lá nua. Chuaigh muid againn uilig thuas ar an gcnoc ó fuair na Hacketts an rógaire don mhadadh sin Lexi. Dúirt mise leis ach níor éist sé. Agus raibh sé tógtha, I mean, agus raibh sé tógtha? Dúirt mé leis go mbeidh mé ag caint le Seán Cannon an dlíodóir. Chuir sin ionadh air agus d'imigh sé. Cupán tae, a Mhánais. Le do thoil. Nár dheas a bheith i mo chomharsa uilig go maith leis an bheirt agaibhse. Bhí mé go díreach leis an lá. Dhia, an tréidliach! Bí amuigh! Bí amuigh! Agus éist dó gan rud ar bith a ráit fán rud a d'inis tú dó ar maidin. Bí amuigh! Hey! Antain! Cad é a d'inis tú dó ar maidin? Coimeád do ghraithe féin. Madaí! Ná labhair liom fá mhadaí! Trádálaí feirmeoireachta mise, caoirigh, meala, níl am agamsa fá choinne messáil thart le peataí. Slán. Slán. Cúl an bád sin seo. Bhuel, níl sé istigh anseo. Bí amuigh! Bí amuigh! Aye, sin é raibh Antain ag rá níos luaithe, teach Johnny Rua. Bheith amuigh, bheith amuigh. Fuair Johnny Rua greim air go fóill. Johnny Rua? Cén feidhm atá ag Johnny Rua le Antain? Bhuel, bhí Antain ar an bhfón agam níos luaithe agus is cosúil nuair a bhí sé ag siúl 'na bhaile leis an eala, leag sé detour beag thart ar teach Johnny Rua. Bhí mess dearg ann. Agus d'inis Antain seo duit? D'inis. Fan go bhfaighidh Johnny Rua greim air. Fan go bhfaighidh mise greim air, an trioblóid a thug sé domhsa. An rógaire bradach a chuir míchlú ar mo ainm. Antain!